Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha ya akramul akramin wa ya ajwadal ajwadin wa ya mujibas sa'ilin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Alhamdulillahi alamin. Di pagi yang mulia ini kita bersyukur kepada Allah, kita masih sehat, masih mampu datang ke rumah Allah, masih mampu sholat. Tiba saatnya nanti orang yang sehat itu akan sakit, orang yang sakit itu akan meninggal dunia. Ada juga yang meninggal tanpa ada penyakit, meninggal saja ya. Ada juga sahabat kita seperti yang pernah kita sebut, dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh, tidak ada sakit. Ada juga yang meninggal balik dari masjid sampai di rumah, meninggal dia tidak ada sakit, tidak payah masuk hospital, tidak payah masuk rumah sakit ya. Ada, subhanallah, dalam ayat surah Ad-Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat Allah itu perlu disebut-sebut, perlu dibuktikan. Kita pagi kemarin sudah bincang tentang gagasan al-hikmah, pertanda orang diberi taufik, pertanda orang tersekat dari taufik. Kita dah bincang ada 6 tanda orang diberi taufik. Taufik, perkataan Al-Quran, perkataan dalam Islam yang sudah masuk dalam bahasa Melayu. Taufik itu kata ulama artinya bila Allah beri orang itu taufik, mudah nak berbuat taat, ceria berbuat taat, nikmat berbuat taat, solatnya khusyuk, tilawahnya berkesan, zikirnya berisi, bukan di lidah saja ya. Sekarang kita bincangkan tentang pertanda orang yang tersekat dari taufik. Ada 6 juga ya. Ini diambil daripada buku hikam yang dibincang dalam program kelas talaki kitab turas di Kupu SB. Tadi malam ada kelasnya di sana ya. Ada program-programnya. Alhamdulillah, satu kemudahan di negara Brunei Darussalam bagi yang ingin menambah ilmu. Ada program khas untuk orang awam. Alhamdulillah, sambutannya cukup baik sekali. Tadi malam dibincang juga benda ini, tanda orang diberi taufik, tanda orang tersekat dari taufik. Pertama, tanda orang tersekat dari taufik yang lawannya khizlan ya. Orang tu mahzul. Orang yang diberi taufik namanya muwaffaq, diberi taufik. Maka bila kita mendoakan kawan kita, sangat cantik sekali, muwaffaq, semoga anda diberi taufik. Kalau untuk ramai, muwaffaqin, semoga semua diberi taufik. Kalau untuk bini-bini, muwaffaqah. Untuk suami cakap sama istrinya, muwaffaqah. Istri cakap sama suaminya, muwaffaq. Inilah Islam. Tak pernah disebut, belajarlah menyebutnya supaya dapat taufik, supaya tersekat daripada khizlan. Satu, tanda orang tersekat dari taufik, tanda orang ditimpa musibah. Khizlan ini musibah. Taufik itu nikmah. Dalam ayat surah 2 tadi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, nikmat Allah itu sebut-sebutlah. Nikmat yang besar
yang jarang dibincang, taufik namanya. Musibah yang besar yang jarang dibincang, tak pernah dibincang pun, khizlan namanya. Musibah yang lebih dahsyat daripada COVID-19. Nomor 1, tanda orang yang ditimpa musibah khizlan, sangat susah melakukan ketaatan setelah dia gigih berusaha. Nak pergi masjid tu susahnya, akhirnya tak jadi pergi. Itu bagi yang berniat nak pergi ya. Bagi yang tak berniat sama sekali nak pergi, lagi besar khizlannya. Jadi khizlannya ada peringkat-peringkat juga. Ataupun pergi dia 1 hari, besok tak pergi dah. Macam cerita, ada jemaah hari itu ya, dia cerita, anak ni rajin ke masjid, dia nak bawa bapaknya ke masjid. Subhanallah, ikutlah bapaknya ke masjid. Balik di masjid, apa cakap si ayah kepada anak? No point katanya, tak dapat apa pun. Ada pula cerita si anak, dulu kita ada sebut anak yang umurnya 9 tahun, dia belajar di sekolah, gurunya di sekolah pandai dia menjinaki hati anak-anak. Akhirnya anaknya datang sembahyang subuh, umur 9 tahun, bapak tak pergi. Macam mana anak tu pergi ke masjid? Dia ikut jiran. Masjid jauh dari rumahnya, dia tak pergi, tak berani pergi sendiri. Dia ikut jiran, dia ikut dari belakang. Seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, entah berapa bulan dia pergi ke masjid solat subuh ikut jiran tetangga. Bapak tak pergi. Tiba-tiba jiran tadi meninggal. Si kakek, si nenek yang dia selalu follow di belakang untuk pergi ke masjid. Lalu anak tadi menangis berhabis. Menangis. Akhirnya mak bapaknya tanya, kenapa menangis nak? Adakah kamu menangis pasal nenek di sebelah rumah kita ini meninggal? Itu bukan nenekmu, bukan kawanmu, bukan teman sebayamu. Kenapa kau menangis berlebih-lebih? Ini ya. Anak itu diberi taufik, bapak tidak diberi taufik. Kakek, nenek itu diberi taufik. Lalu dicakap si anak, kalau ayah meninggal saya tak menangis. Cakap sama ayahnya macam tu, kalaulah ayahnya meninggal saya tak perlu risau, tak perlu menangis. Kenapa pula? Ayah tak ke masjid, saya ke masjid hari-hari dengan kakek itu, dengan nenek itu, itulah. Saya tak tahu nak pergi ke masjid dengan siapa lagi ni. Masjid jauh dari rumah kita ni. Sekiranya ayah yang meninggal, saya tak sedih. Subhanallah. Cakap sama itu. Cakap macam itu sama si ayah. Akhirnya ayahnya tersentak dari ketidurannya. Bukan marah ya. Bukan marah. Diambilnya sisi positif nasihat anak tadi. Akhirnya besoknya dia ke masjid. Dan ke masjid, akhirnya ayah dan anak jadi pencinta masjid. Di masjid kita ni mana ayah mana anak ya? Tanyalah, anakku mana, cucuku mana? Tanya sendirilah setiap masjid. Baik, itu cerita tadi ya. Yang kedua, mudah terjatuh ke dalam dosa setelah berusaha menjauhinya. Dia tahu benda itu dosa. Tahu dia yang dia pegang, tahu yang digenggam itu dosa, tapi tak boleh dia nak tinggal. Pegang juga. Quran tahu dia benda berpahala, tapi tak boleh dia pegang. Tanda orang tersekat dari taufik, tak boleh. Tahu benda itu berdosa, tak boleh dilihat, tak boleh ditouching, masih dilihat, masih ditouching. Gagal dia. Artinya tersekat dari taufik. Nomor 2 ya. Nomor 3, tersekat dari mencari perlindungan Allah. Dia tak ada Allah di hati banyak, tidak ada istighfar, tidak ada tasbih, tidak ada tilawah, tidak ada salawat, tak ada tahlil. Orang dulu ya, kalau menyebut la ilaha 3000 satu hari itu sedikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan tahlil orang itu berisi. 1000 dia bertahlil, tidak terasa. 3000 tidak terasa. Macam kemarin subuh kita cakap ya, seorang sahabat menanya kepada Rasulullah SAW, sepatutnya baca Quran tu khatam 30 juz dalam tempoh berapa hari?
Kata seorang sahabat kepada Rasulullah SAW. Mula-mula kata Rasulullah 30 hari bisa tah. Aduh, tak sabar saya 30 hari baru khatam. Kalau boleh jangan sampai 30 hari, kasihlah solusi yang lain. Kata Rasulullah, baiklah 20 hari. Diminta lagi, terlalu lama 20 hari itu, tak sabar saya. Kalau 20 hari itu 1 juz setengah 1 hari, sedikit sangat. Diminta lagi solusi berikutnya, katanya 15 hari, tidak mau juga dia. 10 hari, tidak mau juga. 10 hari itu 3 juz sehari, tidak mau juga dia. 5 hari lah, kata Rasulullah. 5 hari kau khatam 30 juz. 6 juz sehari, tidak mau juga dia. Minta lagi, kurang dari 5 hari. Subhanallah. Itulah orang diberi taufik ya. Orang diberi taufik membaca Quran tidak pernah jemu. Bila kita nak sampai kepada tahap ini, sekejap lagi kita mau masuk bulan Al-Quran ya. Bulan Ramadan itu bulan Al-Quran. Nah, kalau nak baca Quran dalam bulan Ramadan, sebelum Ramadan, karena dibiasakan diri dulu. Kalau tidak susah nanti. Subhanallah. Kemarin subuh sudah disebut ya. Orang itu mencari perlindungan Allah, itulah orang diberi taufik. Kalau tak ada mencari perlindungan Allah, istighfar tak ada. Selalu ya dalam khutbah Jumat, berapa Jumat yang lalu, tajuk tentang istighfar, tajuk tentang zikir. Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, katanya kalau dibaca 100 satu hari, dosa orang itu akan hanyut walaupun sebanyak buih di laut. Tapi apakah dengar khutbah itu? Dengarkah, amalkankah atau tidak? Nah, orang yang diberi taufik akan mencari perlindungan Allah, mengharapkan bantuan Allah. Orang yang tersekat dari taufik, tidak ada masanya untuk zikir, karena dia tidak nampak benda ini, tidak nampak hikmah zikir tu. Orang yang diberi taufik nampak dia hikmah berzikir, bahwa kalau orang tu berzikir, orang tu akan dilindungi Allah. Fazkuruni azkurkum, tertanam di kepalanya, tertanam dalam mindanya. Fazkuruni azkurkum, ingatlah aku, kata Allah, aku akan ingat kamu. Macam mana Allah mengingat manusia? Allah mengingat manusia dengan menjaga gerak-geriknya, menjaga lintasan hatinya. Ayat berapa seri itu? Ayat ini termasuk ayat yang seharusnya terpahat dalam minda ya, tertanam di hati. Ayat 152, ayat halaman 23 suratul Baqarah. Fazkuruni azkurkum, berzikirlah selalu, ingatlah Allah selalu, agar Allah ini mengingat kita. Orang yang diberi taufik dia nampak benda ni. Orang yang tidak diberi taufik tak ada. Tasbih tak ada, selawat, istighfar, sayyidul istighfar, Quran tidak ada dalam agendanya. Itu tanda orang tu tersekat dari taufik, orang itu ditimpa musibah khizlan. Nombor 4, melakukan dosa setelah berbuat taat. Tanda orang ditimpa khizlan, balik dari masjid, keluar dari masjid, dah buat benda lain yang bercanggah dengan misi ke masjid tadi. Genggaman tidak lihat, touching tidak lihat, la ilaha illallah. Keluar dari masjid mendelete solatnya, keluar dari masjid menambah dosa. Tanda ditimpa musibah khizlan. Itu perlunya kita belajar ni ya, istilah ni yang ada dalam kitab Turas yang dibincangkan di program untuk orang awam di Kupu SB. Baik. Apa tadi yang keempat? Melakukan dosa setelah berbuat taat. Keluar dari masjid, dah tukar wataknya. Di masjid watak malaikat. Keluar masjid dah tukar watak. Balik rumah jangan cerita. Jumpa kawan apa lagi? Subhanallah. Dia forward lagi, dia share lagi. Dulu pernah ada jemaah merungut ya, Ustaz, macam mana orang tu katanya, dia ke masjid, dia solat, tapi masih dia forward benda yang tak betul. Inilah dia, sinilah jawabannya. Inilah jawabannya.
untuk orang yang lalai. Nomor 5, menganggap remeh perbuatan dosa, tak peduli dia, tak takut pun dia dosa. Ada dalam hadis dikatakan ya, orang beriman melihat dosa itu seperti dia duduk di kaki bukit, takut bukit tadi menghempap dia, menimpa dirinya, takutnya dia. Orang beriman melihat dosa seperti orang duduk di kaki bukit, bukit ini akan menghempapnya kalau dia buat dosa. Katanya orang munafik ataupun orang fajir melihat dosa itu macam lalat terbang di pematang hidungnya saja, tak ada rasa apa-apa. Subhanallah. Perlu kita latih diri kita ya. Terakhir sekali, nomor 6, orang itu mengabaikan taubat, malas beristighfar, lupa selalu kepada Allah, tak ingat Allah. Itulah 6 ya. 6 tanda orang ditimpa musibah khizlan. Dan kita kemarin sudah bincang juga 6 tanda orang itu diberi taufik oleh Allah. Mudah-mudahan Allah memberi kita taufik. Kita kena tahu benda ini karena sudah disampaikan dalam Quran memang banyak cerita benda ini tentang taufik, tentang khizlan. Tapi kata-kata khizlan itu dengan uslub yang lain lah, dengan gaya bahasanya. Ada katanya makhzul, khuzul, ada makhzul, khuzul, biasanya dikaitkan dengan syaitan. Tengok ayat dalam surah Al-Isra yang ada kata-kata khizlan di sana. Subhanallah, nas'alullah al-afwa wal afiyah. Ayat 22 surah Al-Isra halaman 284. La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda mazmuman makhzula. Ada makhzula, itu satu kata akar daripada khizlan tadi. Ada juga dalam surah Al-Furqan, mungkin besok kita boleh lanjutkan dia tentang perkataan perkataan khizlan dalam Al-Quran atau yang seakar kata dengannya, supaya kita tahu nak mendudukkan diri kita dan memberi pilihan ya. Boleh dilihat contohnya halaman 362 ayat 29. Laqad adallani 'anil dzikri ba'da iz ja'ani wa kana asyaitanu lil insani khazula. Khazula tadi mahzula. Tidak banyak dalam Quran itu perkataan yang seakar kata dengan khizlan ini. Taufik juga tidak banyak, tapi cerita yang membuktikan kesan khizlan, kesan taufik memang banyak ya, hampir setiap halaman Al-Quran. Mudah-mudahan besok kita boleh lanjutkan lagi dengan izin Allah Subhanahu wa taala tentang taufik dan khizlan. Perlu kita faham sebelum masuk bulan Ramadan. Jangan juga masuk Ramadan nanti masih berat langkah ke masjid, masih berat tangan nak pegang Quran. Itulah kita risau kalau orang yang bersifat demikian itu ditimpa musibah khizlan. Na'udzubillahi summa na'udzubillah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa rada'na ya karim ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين واحفظنا من كل سوء واحفظنا من كل مكروه فالله خيرا حافظا وهو أرحم الراحمين واحفظنا بما حفظت به عبادك الصالحين وأولياءك المتقين اللهم احفظنا بما حفظت به أولياءك المتقين وعبادك الصالحين واحفظنا حالا ومعالا يا مجيب السائلين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم
نسألك من الخير كل عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اكتب لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وأنت بالإجابة جدير. والطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل عسير فإن تيسير عسير عليك يسير وأنت بالإجابة جدير وأنت نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم.